Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyi wandru mridunga wapvasa, na nyi mdjoka uridunga baada pvanu. Ndo ukaya, ha upesi, tsiparwa ni mwananyasi zuki wangu Saidi Mbama, yadja nionese mahadisi ikao yamdjiriya pvanu. Mkinisha ke nde fomontsi nde mahadisi yadjiri. Sha haono aula hodja yahentsi ushahidi pvanu, ha ukaya ze ndrongoo izo ngamdjuwao kazitsi nyangu. Itima ngwendo mbali, wadiri ngwendo mbali, zo zontsi pia ndizo ikao nguzitrao. Pvenge tsidja nimwishiliye. Mwanama Saidi, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, huripara pvanu udjo rionese makalima, yeza djiri hindri. Ndo ukaya nyi wandru mlo harumwa ye masiwa ya Komori yo mararu. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngamumnikoni ze ntsosa zahanyu, ho utukufu he masiwa yo mararu, mana tsidjilwa ni muhima tsaunu, rangu nde samedi rakaniyo, ye leo vendredi, samedi ya maudu, eka Mngu arihantsi na moko ya hafa ngasi wanono ngedjoka ya ntsihu nane, ya ntswa nane, tsika handa narenge mna mwana hangu, ho poro, yalawa harumwa she isiwa sha Maore, ho ndjiliya pvanu, wo nde mwana hangu na mzaya, mwana muhu wahangu, hakodja pvanu. Halafu rika urenge mbapvi za koli, rika masihu, mbapvi za koli za, mba valizi yahe, no wana ne mba mkoba yahe. Yangaliya, halafu rendo anga tanabahi wakati wandru watsambaliana, warenga ze koli, tsendo angaliya, tsihundru ye sashe mwiwonao yinu na ipvahara, harumwa ze koli zahatru, raka uzirenga. Tsiuzise mwana hangu hanamba ka ye sashe ntsi yahahe, tsimuzise emre hantsi pvanu ndopvi hamba katsudjuwa. Almuradi raha nedja roho poro, tsitrangaza kaya ngapvo koli itso yahangu tsa yinu harumwa ze koli zahangu, ndjahundra mndru yandjibu. Epvenge ngamhontse message yinu. Hayini mwanadamu Isilamu, ulo harumwa ye masiwa yahatru yanu rangu Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, mana wapashiya wa Ndzuwani yapvo, wapashiya wa Mwali, nana wa Maore waka yapvo, waka ma étranger, na wa Ngazidja. Heni pvengeni amombo Mnyezi Mngu, heni mwanadamu Isilamu, udjo passer message yinu ya partager, yambiye mwananya, sashe yinu inzingamanya. Mana ntsina udjuwa nrenge hindru, kao mi tsinde na shituma, nshihentsi ho dahoni hangu, au nshirenge nshirumiye. Mwiso shidje shike adjali hangu hunu duniani, au ahira. Mana si wanadamu, au ntsidjo lala pvaha tsifu, e sashe yinu idjoka adjali, idjoka mbuda tsiremwa hosoni mwa Mnyezi Mngu, no itsi nde madhumaniyo, na dhumaniya, ndja dhumaniya, nende na hibe, o Mnyezi Mngu yamvukisha, yaniwaswili ho mihononi hangu. Epvenge ngamumdjuzoni, hayini mwanadamu Isilamu, udjo bahatisha e message yahangu yinu. Nadjulize mwananya, eka hadjilwa ni mwananya, eka ye mdjeni, eka ye Mngazidja, eka ye Mndzuwani, eka ye Mmwali. Mana Mmwali wo Mngazidja, Mndzuwani wo Mngazidja. Epvenge tsidjomba Mnyezi Mngu, mndru yadje yambe, eshe hindru shilo harumwa e sashe, eka sho shahahe, yarenge, ya mana yinu nitowe hosoni mwangu, itsidjo huntre harumwa tabu. Basi wanadamu mesilamu, ndo kapvatsi utsudjuwa kaya mndru yadhulumu mndru mba hindru itso yahahe, yapvo nge harumwa tabu, no mi ntswandza nende hwa Mnyezi Mngu nende na tabu. Epvenge ngamumdjuluzoni nyi mesilamu, hayini djo bahatishe message yinu ya partager, yapve, yasise, yadje, mndru yadje yambe zilo harumwa ye sashe, yarenge koli yahahe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwana wa Bilongo, hubuwa mbapvi ye sashe yo, ne zindru zilo yapvo? Raha ndja ibuwa, wala ndja dhumaniya niibuwe. Ndja dhumaniya niibuwe, mndru atsidjo dja hamba ukaya, pvanu pvwakadjau, pvwakadjau. E mndru ngudjo dja yambe, eshe hindru shilo harumwa ye sashe. Yarenge she hindru shahahe. Wa wakati ye mwinyi adjo, e mndru adjo udjamba shahe ndo yanivumbule zindru zilo harumwa ye sashe ndo wakati mimi na dhumaniya ndje nikentsi nibuwe ye sashe, nitahakiki e kweli au zo ndrabo. Mana ngapvo wanadamu kao, wo ushiya risala hama nda yinu, mndru adjitekeleza hende hapvaku hakaza titi, ili yaoneshe hindru, na pvala shila tsi hindru shahe. Iyo tsi ndiho niliyo. Iho niliyo, ndo muhima wahe koli yahe mndru Islamu woyi, yaidiwaza, mwiso adja kentsi yapvohidwa, yapvehe, No kashina uwana nami, mana yo tsi nde madhumano yahangu, yo tsi nde twabiya yahangu na haniyo, ndjahana twabiya kando dhulumu mbendru ya mndru. Ndjadjo andza mndru yanidhulumu. Apvo pvangu ndjadjo kusudiya nina dhulumu mndru Isilamu hama ndami. Mana mi ngamdjidai ka mi mndru Isilamu. Epvenge apvo mimi ndjadjo dhulumu mndru. Mnyezi Mungu pvaha hadjanidhulumu. No ntsutsaha Mnyezi Mungu anidhulumu. Mwandzo nende mtwahirifu usoni mwahe. Eyariumba. Wassalamu alaikum. Oh, hama nde heli mmonao. Hama nde heli mmonao, zuki wangu Bilongo yaonese mahadisi pvanu yontsi piya ya ukaya ye sachet yinu, ngamwionao, apvo mwinyi ngudjuo. Rifanya kusudi ripvenu ye sachet, hauka heni mndru ngudjo djuwa ye sachet yahe, ngudjo djuwa eshilio moni yapvo, eshidjo tsungeza renge sachet, nde zilo moni yapvo, apvo mndru naona dja renge, au yarentsi. Mwana wa Bilongo, ika ubaki ne sachet yinu hata ufanya mwezi, e mndru kadjadja, ngauna madhumani yo hindri? Ntsina fikira yahe sachet. E fikira nilo nayo tsidjo kusudiya Mnyezi Mungu yabainiye mwinyi ye sachet yadje yarenge. Ndizo ramba ukaya eka rifanya mwezi kapvadjadja mndru. Ngetsi ngodjo ka pvanu. Ewa. E sachet, ngetsi ngodjo ka pvanu. Hata mwaha hindri? Allahu yaalamu, ye udjo Mnyezi Mungu. Kuna hibuwa, kuna ifanya ndrongo. Tsina hibuwa, tsina ifanya ndrongo. Ngetsi ngodjo ka pvanu, Mnyezi Mungu yapihe yapvahuwe. Ika nguono kaya ngu risala ne hantsi pvanu, ye mwinyi Mnyezi Mungu ngudjo enda hata yambaini yashinde yaparse e message yinu yadje yarenge koli yahe, yo nde yadjo ndjipviya nadjo na maswilaha. Mana pvanu ngarilengao na amana za wandru. Mndru ngutsoka pvaka tsi mndru fona uwade, sha mndru ngutso na mndru akantsi hadise na mndru ho mbadingo utsamba ka fulani hafu. Epvenge pvanu si ngasi harumwa le shahada. Ika wandru wadjiyo tsi ndi waliyo sa sisi, ngasi harumwa le shahada. Runde mendru rile, riswali, ritekeleze nguzo yaho silamu, nde swala nde ya mwando. Mbo runde pvanu rilale, Mnyezi Mungu yarilaze, yaridjuse. Rihimide Mnyezi Mungu, eka harilaza haridjusa. Sha ntsina fikira bo mwana masa gafu mwanashe wangu, ntsina fikira yahe sachet yinu, katsi ndo kaya ye mwinyi yabainihe. Yadje yarenge mbendru yahahe. Nyi wandru mridungao, hama nde heli mweshe message fort ikao zuki wangu Bilongo ipveha. Hakika Mungu, ika mndru ngurengo aminifu ndro, ye sachet tsa yinu, heni mndru nafanya partager video yinu, hata yende mahalani udjo kangiwa hwindji. Nyi wandru mlo pvanu mridungao, mwa imani, ke ilo funvu mndru hatsanga. Ndo partager video yinu, ishinde iwaswili mahalani hontsi piya, hauka Bilongo nge muhimu ya uke sachet mndroshe ho zungoni hahe, atsidjo dja haudhuri harairo wana hasibabu traka liliyo harumwa ye sachet yinu. Pvenge heni mndru ikao haishiya na partager, hata iwaswili mwinyiyo. Amuradi ngaridjo subuti rambe ukaya nyi wandru ikao ngamridungao. Ika mndru nguone sachet ngudjuwa mwinyiyo, au mwinyiyo nguiwono yatsitsahe hado tabiha hakuu, ngasi harumwa mdji mtukufu wa Ndrude. Eka mndru hadja hunu, ngudjo djuwa huzisa Saidi Mbama, au yauzise Bilongo, ngudjo ambiwa. Na neke mndru nge Moroni yatsitabihe, hauka Bilongo ye ufanya hazi Moroni. Apvo eka mndru hatsoka mdjuwa kaza numéro téléphone ipvo dju yapvo, eka Mngu apvendze, mndru ngudjo djuwa nipare. Samahani, mwana wa numéro téléphone yangu, 442 21 33. 400 42 21 33, numéro téléphone yahangu ya nkodeni. Bon, mi ufanya hazi harumwa wo mdji mtukufu wa Moroni, mi ufanya taxi ville. Mi karoha Moroni. Oroha Moroni, apvo ngamredjeo makazini hangu, harumwa wo mdji mtukufu, nazalwa, napvuha wo mdjini Ndrude ya Mbwankuu. Urongolwa Ndrude Shuwa. Epvenge nyi wanama mdungao ye risala yinu, mi ubala Mégane Scénic, ka harumwa ye pare-brise ya uso, tsikaza maketi, yandziwa haka mnyenga mndru yatsife. Epvenge, utsudjo usoma djawami. Eka nge harumwa mdji mtukufu wa Moroni, ngudjo djo wambiya mwananya ukaya, eka tsoona le, pvile andziho hindri ya muzise. Mndru atsone haya, baba nu, wona haya, iyo ngilazimu uke mndru aone haya ndo uzingara kufuli. Sha o mndru uzise zo mndru atsodjuwa, iyo tsi ndrongo ka iyo aibu usoni mwa mwanadamu, mana si wanadamu Mwenyezi Mungu arumbusha kadja. Yo upande wahe matricule? Oh, bon. Matricule la 900, 900 combien? Angalia ba, angalia ba, 900 combien? Ba, mi ndjasoma. Ngamdjo hima mbapvi rangu, ngamdjo hima mbapvi rangu, ritunde ma article. Ah, 969 BV. 900? 69 BV. 969 BV. BV. Yo Scenic. Mégane Scenic ya Mégane gris. Scenic ya gris. 969 BV 73. Nyi wandru mridungao. Pvenge, yo nde adresse yahahe ya Bilongo, apvo nge wadhwi kamdunge Moroni kana udjitabisha adje ndrude. Juste ndo tso fanya identité yahe, numéro téléphone yatolwa pvanu, ne le gari ya namna yalipvenua, mndru yadje yarenge, kamgwa pvendze koli yahahe. Pvenge hata mpaka ndapvo, ndeheli yo uyo message ndiyo ika clair, Bilongo onesa clairement, haonesa ndrondrondro, kapvatsi hata shaka ilo yapvo, ngaromba Mungu, emwinyi yabuhe kamgwa pvendze yadje yarenge ye koli yahe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.